nla kobol i buk ini ni kal le hala a yé bibuk bi mpam i nyo i mut i boñ le mut numpe a nok nye i pes mahoñol, i pes i yi, i ke ni bisu. Inyu hala nyen mut a nlama yoñ tat ni i yom i mpam i nyo wéé. Inyu le hop woñ won u nyis bôt i ntén mut u yé. Jon u nok le ba hi yilak jam i ñem i mut. Ngandak mam i yé i niñ i i mboñ we le u yoñ tat i ngéda u mpot. Kikii hihéga, i ngéda u mbéñge mahol ma ngii ni isi, kii i nhek gwo? Inyu kii nhek a bi héga? Njee a bi hek nhek? Nhek a bana ngim lisuge. Baa libot li gwé ngim nwaa? Inyu kii nhek? Ibale bo a yé bayemlikok, a bi hek i mbok ini i kôli bé. Baa nhek a yé batuupék? Inyu kii a bi yoñ ngandak ngéda inyu i hek mbok? I len ini, di nyi le ngii ni isi, ngim yom i yé, i ba nsébél le yom i nyiñba, i i gwé bé bitutunga to dibot, kiki yom yés, inyule i gwé bé ñem i bot. Jon di nla bé tisba yo, to nigil yo. I ngéda u nyoñ i yom ini le mbebi, u ntehe le libak li mbebi li nhéñha bé ni i njel ini le mbebi i yé mbok yosôna. Ngim homa i ta bé le mbebi i mpam bé. Ndi inyu kii di nlama pek mbebi? Inyu kii mbebi i yé mbok yosôna? Ibale bo ndi u mpénda i yom u ntehe, lelaa u nla hémle i yom ba mpot? Mabadga mana, nseñ wap i yé i yis we le mut a mal bé yi. Jon mut a pot bañ wengoñle a mal yi. Jon u nok le, nyo u ta bé hot le u kee, u kee. Mu i njel i nyen u nlama ki yi le, kikii yi i gwé nwaa, yak hop u gwé minwaa. Jon u nok le, hop u gwé bikuum ni mambe. Tiga le, mut a pot jam ni hôha. Hala wee hop u nlôl bé bebee. U ba mut le i yom u mpot, yon u nyônôs inyule hinuni i ngwiina makôô, mut a ngwiina i nyo. U nogok ki le, kidi ño a kal mudaa nye, nyo woñ won w'a lôla we.